संसारो कायतोन बसुसेना हमसना बगचिनी थिना ओ संसारो कायतोन बसुसेना हमसना बगचिनी थिना कायतोन कर चिनी ते केबो करे Baptistma nahaman kaka abong kaka sengchini kesamno sengchini sumsok ya seng klalai tomani a kesamno sumja kare ta sumjisuni thaniwa a kata langmo sumtini sopai mani o baptism abo sumno abo bai sum bororok mathangja ya tam kheba sum oba kaisa borong thani sini goshi mani sung kaitoni thaniwo sung kipili phaja sini agini kesamno sumja kare sum tabok kata lamao sung kipili phaja ba sung sopai mani bagise ini sung o baptism sung ruo baptisma sung narome ruo kule sung bororok poito klaima ba se bororok mathangja gole sung elam ba sung ruo aboni bagi norok poito klaima ni bising te norok tiwo o loko bos kango motha mondole ni bes kango norok o tere gong ba sawi norok tini gosti mani bising te se sung norok no baptisma sung ranani thanai aboni bagi kai tono balaika hambai nai norok no ba hambai maru telam bago sung nai na kakai oro sung nogo jishono jepro sung subrai hene sung buku bai goshiwo je kai tor se sung no ko ni matangai ti saw ko le sung de ko to kai to kai ka to sung ko na har man hoy ama ke elam bag sung saw je bororok a jishono sono ko ni matangai ti sai mano anai jara poi to kai nei rok borong no baptisma na har man hoy sung elam bag sung awani bagai sung tini waro sung baptism ini sung baptisma sung romani omono Jisu Kristo bo ni sagbo bo baptisma na har mani sung logo bo 100% kaito 100% of borok ni mani bagai bo jonda baptism bai bo yo habai bo baptisma na har mani sung logo ga o baptisma sung na har mani ka kai sung Jisu Kristo bo o sung saro phaika borok bai bo borok ni bagai bo cross ka jaka ba hakro phom jaka ga botai sa hai nai ka thang gai bo ba sa aku guru kasih segele naisa kaito ano nai khlai tongbo ani yakno chirap kheromai lama kahante himrubo angna khafaro khamai tayate ano mere gai tongbo
शैतानी खै याद खै कचाया